Sanqpaq Miqyaer-euq Zanrdawq khofdawq-anr caw tae-awr iqbax taqkhar maqza ni daef-eu deuq guiqlanq huiq luf-ur. Nawmaf yagaq luf-eu heu-aq, nan-anr nae saflar dzar laer kur-euq Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq maeq-anr taq-euq garkawv deuq pyeuf-eu mae. Guiqlanq saflar paw ghaq khavlarni gharduq hawr-eu Yeqsur Kali lafkhoer huiqlar manrlar nyani gharduq laeqhmq taq-eu jeq pyeuf-eu ma. Yawqghaq navluf-anr jawr-eu aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma. Iqnan-euq arnan-aq, kof siq bala 23 nan mae. Iqnan aqdui tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf-eu gharduq garkawv kawv ma, ircuf shaq-eu laer taqtaq-euq ma. Iqnan aqdui tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf-eu gharduq tserdov taq-euq Jarlif ardeuv-aq, Lormav sanqbof yawhuiq 13 yawzaq 1-anr nae 7-anr keuvni mae. Heulof-aer boftaq-euq mae. Tsawrhaq yawqghaq navluf mirkhanq sanqpaq uvlanr-eu uqmov yajawr mae. Aqjeq mirnae aernar-aq, Miqyaer nae maqbif-eu gar uvlanr-eu baoq maqjav nya-a. Sanqpaq sanqma deuq-aq, Miqyaer nae baoq bif-awr bi uvlanr-eu deuq pyeuf-eu mae. Uvlanr luf-eu sanqpaq sanqma deuq-anr khar puiq-eu tsawrhaq-aq, Miqyaer nae mrtaq-eu jeq-anr puiq gar dur-eu mae. Khoerlof-aer khar puiq-eu tsawrhaq aqgeu ghaq maqkaq, yawqhar yawqha yarkhaq dar gar dur-eu mae. Yawmuiq jeq mr-eu tsawrhaq deuq-aq, uvlanr-eu sanqpaq sanqma-anr maqya guv-a. Maqmuiq-eu jeq mr-eu tsawrhaq deuq taef-aer yaguv-eu mae. Sanqpaq sanqma-anr guvkhar maqza ni daefmawf-eu nya lor. Yawmuiq jeq mr-awq. Sanqpaq sanqma jaceuq naeqlaf taef-a. Aqjeq mirnae aernar-aq, sanqpaq sanqma-aq, nawq-euq gharduq muiqni Miqyaer nae khaertaq-euq tsawrhaq pyeuf-eu mae. Aerkhawf, nawr maqmuiq-eu jeq mr nar, sanqpaq sanqma-anr guv-awq. Aqyawf nawq-anr khaeq-eu yawduq baw mae. Aqjeq mirnae aernar-aq, maqmuiq-eu jeq mr-eu tsawrhaq deuq khoertav Miqyaer-euq khaeq-eu khav-eu jeq bi keuvle-eu gharduq, Miqyaer nae aqyawf-anr khaertaq-euq mae. Khoermirnae, Miqyaer-euq khaeq-eu khav-eu jeq-anr guv-eu baqdanae taef-aer maqngeurni, khoerlof-aer daef-eu jawr-eu tsaq mae laer, nawmaf-euq nuima siqnya-eu lafkhoer, sanqpaq sanqma deuq uvlanr-eu uqmov yawmuiq paq-aer jawr-awq. Khoer baqdanae nawmaf kawq yadov-eu mae. Aqjeq mirnae aernar-aq, aqyawfmaf yawqha-euq gar mr-eu khoer-aq, Miqyaer-euq gharduq mrluf-eu jeq pyeuf-eu mae. Tov-aer ngeur nar, aqyawfmaf-anr kharbif paq-aer ghae-eu jeq bif-awq. Kawq khardov naeq paq-aer ghae-eu jeq dawqtawvluf dovnaeq-awr, aqyawfmaf dawqtawvluf-anr yawzeu baw-eu lafkhoer taqhuiq taqmawr naeq-awq. Aqyuif aqnyir deuq-or, nar-aq sher. Ngamaf-euq Kalizaq armur-euq miqsawrzaq deuq, ngamaf-euq uqduq tanqnymr yawshuif lafkhoer, yawqjeq navluf ardanq bae-awr, mrdav ghae-eu gharduq nuima keuv-awr lofluf-eu mae. Jawrnan aqyawf jawr-yawq lawduq-anr cuhu cuhu-aer lofluf-eu mae. Aerkhawf, yawqjeq navluf yawkawr-aer maqpyeuf lar nya gar dur-eu mae. Ircuf garkawv maqaer jir coer-aq, tiqgar nav ircuf jav myaq duidui-awr, tiqgar nav maqjav-a. Maqzmq lof-a. Mirtsaq dawqdan paw-euq ircuf irbyoe ghae tiqjeq mae. Nymr tsov-eu deuq-aq, nymr tsovluf-eu tsanr-anr nae ircuf yawqpaw yawf bi ir-eu maqduq nar, nymr maqtsov ghae nya. Mirkhanq-anr uvlanr-eu aqyuif aqtsu deuq nga de laer ngeur nar, nymr jawrzar lafkhoer ircuf bibuir saeq nya paq-aer ircuf maqbif lof nya-eu mirnae, ircuf bawqlaw ghawqmya hmq parya bi oe nga siq laer aer-eu mae. Ngamaf tiq ghaq-iq khoerlof-aer aer aer-aer aryamq bimyanr-ir gar maqgeuf mawf-a. Zanrsanrkhof maq lavpar nar, maeqhu paw yawdaef daef davlef-eu shaqlar duq jav gar yamawr-euq mae. Tiqpov nar, mirkhanq-anr uvlanr-eu aqyuif aqtsu geuf-eu deuq-euq garkawv aqdui ja ja-aer iqbax taq-euq mae. Aerkhawf, aqyuif aqtsu geuf-awr uvlanr-eu deuq-anr yawzeu baw nar, Miqyaer-anr taqhuiq gar dur-eu mae. Mirkhanq sanqpaq sanqma deuq naeq-aer jadzaq paq-aer ghae-eu jeq javluf-eu Pawrluv, aqyawf sanqpaq sanqma geuf-awr mirkhanq-anr uvlanr luf-eu deuq uvlanr-eu uqmov yawqghaq navluf yawmuiq paq-aer jawr-awq laer sanqbof bof-awr, ghaq bif gar yamawr-eu mae. Arnan tiqpov-aq, yawmuiq jeq mr-awq. Sanqpaq sanqma jaceuq naeqlaf taef-a laer ghaq bif-eu mae. Miqyaer-euq yawshawr nae aqdui-anr bimaeq bitsov nar, aqdui-aq, mirkhanq-anr uvlanr-eu aqyuif aqtsu deuq naeq-aer tsaqler dzoerler taef-a. Khoer-aq, aqdui-euq gharduq maqaer, aqdui jan-eu garkawv sarkir kamq gar maqaer, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer gharduq maqaer, muiq-eu mae. Miqyaer-or, pudae-anr maqaer, meuq-anr maqaer, mirkhanq-anr maqaer, nuima keuv-awr uvlanr-eu gar mr-eu deuq gharduq guiqlanq huiqmir-a. Yawtsaq yawdawr hawr-eu yawshuif yawdawr-anr povni maqaer, nawq nae ngamaf khoertav bi uvlanr-eu deuq-anr ngamaf yawzeu bawnya ni cawba naeqlaf-a. Aqdui-anr uvlanr-eu tsawrhaq deuq-anr taqhuiq-eu jeq-aq, Miqyaer-anr yawzeu baw-eu jeq bidov lar-euq mae. Maqaer jir nya-eu Miqyaer nawq-euq guiqlanq, yawkhof yawqnav luf byanluf-eu, nawq-euq baqda nae daef-awq. Nuisar zanr lafkhoer, mrjaq khawf dawr-ir nya lar nya ma. Maqgui jircoer-eu Miqyaer nawq-euq guiqlanq, yawqnan yawqyamq navluf byanluf mae. Nawq-euq baqda nae daef-awq. Laqkhaq caer nya-eu daefluf Miqyaer guiqlanq baqda nae, yawmuiq jawrsar dov-awr mrjaq khawf dawr-eu lafkhoer, sheuqghae bosav-awr jeq hawpir lar-eu Miqyaer guiqlanq guiqlanq ngae maqjir le nya. Daefluf Miqyaer-anr garnyae nyae-awr jaceuq maqjir nya. Maqaer jir nya-eu Miqyaer nawq-euq guiqlanq, yawkhof yawqnav luf byanluf-eu, nawq-euq baqda nae ngar daef-awq. Nuisar ya-eu lafkhoer, mrjaq khawf dawr-ir nya lar nya ma. Maqgui jircoer-eu Miqyaer nawq-euq guiqlanq, yawqnan yawqyamq navluf byanluf mae. Nawq-euq baqda